Voilà. Donc, Madame Houyem, professeure principale émérite en sciences physiques au lycée Tahsin Megri. Très heureuse d'être parmi vous ce soir. Et مرحبا بكم une autre fois والصحة شريبتكم. فوالا باهي احنا الليلة كوزا معناتها باش نجاوبوا على الأسئلة اللي حطيتوهم الجمعة هذه الكل. كان عندكم سؤال ولا حاجة فما الشات روم هيكا الفوق اسك مدام هيام فيزيك نجموا غادي تحطوا السؤال متاعكم ولا اللي يحب ياخذ بارول كيف نجم يكتب غادي ومن بعد يحل الميكرو يتفضل ينجم يحكي. Ok. Alors, on commence. خذيتوا من les questions. وحاولت نحضر لكم هالديابوراما باش نفسر أكثر. Je commence par la première question. Donc, dans la partie chimie, bien sûr, est-ce que l'élève est obligé à redémontrer l'expression du pH avant d'utiliser? Alors là, il faut faire attention. Donc, il y a deux types d'exercices. Soit quand on vous demande de démontrer la formule, mais en vous guidant petit à petit, donc en passant par le tableau d'avancement, par les approximations, par le taux d'avancement, taux F, taux d'avancement final, etc. Ça, c'est on démontre. D'accord? L'autre type d'exercice, on peut utiliser directement, donc on utilise directement les formules qu'on a établies en classe. Donc, ceci dit que les formules sont à apprendre, mais aussi à savoir chercher. D'accord? Sauf que pour utiliser directement la formule, il faut s'assurer des conditions de sa formulation. Ça veut dire, donc on est dans la partie pH d'une solution aqueuse, d'acide ou de base. Je prends par exemple cas d'acide fort ou de base forte. Je vous rappelle, pour la première pH est moins log de C, pour la deuxième pH égale pKe plus log de C. Sauf que pour l'utiliser, il faut s'assurer qu'on peut négliger les ions provenant de l'eau par rapport aux ions provenant de la solution. C'est-à-dire que si la solution est acide, on néglige les H3+ provenant de l'eau devant les H3+ provenant de l'ionisation de notre acide. Pour la solution basique, donc, on néglige les OH- provenant de l'eau devant les OH- provenant de notre base. Et ceci n'est valable que lorsque notre solution n'est pas trop diluée. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que notre concentration doit être supérieure à 10-6 mol litre moins 1. D'accord? Donc, si dans l'exercice, il n'y a rien qui montre ou bien qui nous guide pour savoir si notre solution n'est pas trop diluée, je ne peux pas utiliser la formule. D'accord? Ce qui est sûr, il y aura autre chose à faire. Pour l'acide faiblement ionisé et la base faiblement ionisée, les pH de leur solution sont donc 1,5 de pKa moins log de C, 1,5 de pKa plus pKe plus donc log de C. Alors là aussi, il y a cette première condition qui doit être vérifiée, mais aussi une autre condition. Taux F doit être inférieur à 0,05. Sinon, je ne peux pas utiliser la formule. D'accord? Donc, taux F inférieur à 0,05 montre que notre entité est faiblement ionisée. D'accord? Donc, première condition. Deuxième condition, pour pouvoir utiliser ces deux relations. Voilà pour cette question. J'espère que vous l'avez compris. Je passe à une autre, toujours en chimie.
Alors, quand on utilise le coefficient stoichiométrique dans la recherche du nombre de moles de, par exemple, H3O+, l'exemple, la question qui m'a été posée était concernant H3O+. C'était l'oxydation des ions iodures par l'eau oxygénée. C'est ça. Alors, là, il faut faire attention. Alors, la formule qu'on sait, la quantité de matière ou bien le nombre de moles, lorsqu'on cherche à partir d'une concentration de la solution et son volume, donc N égale C fois V, c'est concentration molaire de la solution qui contient cet ion-là. Sauf que, faire attention, je prends deux exemples. Voilà le premier. Supposons le H3O+, provient d'une solution d'acide chlorhydrique. Alors, l'ionisation de HCl dans l'eau nous donne H3O+, plus Cl-. Donc, une mole de HCl donne une mole de H3O+, n'est-ce pas? Par conséquent, le nombre de moles de H3+, c'est le nombre de moles de HCl. Concentration de la solution fois le volume considéré. Il n'y a pas de problème ici. Deuxième exemple. Si notre ion H3O+, provient de l'acide sulfurique, là, il faut faire attention. Regardez, une mole de H2SO4 donne 2 moles de H3O+, et non pas une seule. Clair? Et c'était l'exemple de la question. Donc, dans la question, on vous dit que on place dans la solution un certain volume V d'une solution d'acide sulfurique de concentration C. Donc, lorsque je cherche le nombre de moles d'H3+, c'est 2 fois le nombre de moles de H2SO4. Donc, 2 fois C fois V. Clair? Donc, en résumant, on utilise toujours notre coefficient stoichiométrique. Là, il vaut 1, mais là, il vaut 2. D'accord? Donc, il faut faire attention. L'élève qui m'a posé la question, il a cru qu'on a utilisé les ions H3+ à partir de cette équation. Non, H3+, qui a réagi ici, provient de cette solution. Et c'est cette solution qui a la concentration C et on a prélevé un volume V. D'accord? Mais supposons que je n'ai pas H3O+ ayant réagi, mais j'ai le I-, ou bien j'ai le H2O2, ou bien j'ai le I2, ou bien H2O, quel que soit. Donc, vous savez qu'à partir d'une équation, je peux écrire toutes les relations possibles entre les quantités de matière ayant réagi, ou bien donc qui ont apparu. D'accord? Donc, nombre de moles de H3O+ sur 2 égale nombre de moles de H2O2 égale nombre de moles de Ni- sur 2 égale N de I2 sur 1 égale N de H2O sur 4. Donc, les relations qui sont là, ça reste valable. Sauf que, dans l'exercice, et en ce qui concerne cette question, les H3O+, on est en train de les prendre à partir de la solution d'acide sulfurique. Voilà. On reste toujours en chimie. La question que j'ai reçue aujourd'hui, je crois. Alors, c'est une question qui est relative aux piles du type Daniel, donc les piles électrochimiques. Malheureusement, la section maths ou section sciences n'ont pas cette partie pour cette année. Et c'est une question, je crois, qu'elle est posée par un élève de sciences techniques, ça c'est sûr, parce que la seule section qui étudie cette partie. Mais bref. Pour cette question, l'élève me demande, j'ai le E0 qui vaut moins 0,01 volts, alors qu'on nous demande de montrer qu'elle vaut 0,02 volts, moins 0,01 volts, et elle vaut 0,02 volts. Alors, là, il y a eu
un petit ambigu, je l'explique. Alors, je te rappelle que la formule de la FEM d'une pile, Daniel ou du type Daniel, E égale E0 moins 0,03 log de pi. Rappelez-vous, pi, la fonction des concentrations relative à l'équation associée à la pile. D'accord? Alors, dans cet exercice, pi, on a trouvé qu'est égal à C1 sur C2. C'est pour cet exercice seulement, hein, il faut faire attention. Ce n'est pas général, ce rapport. Tout dépend. Ben, alors, je développe. Log de C1 sur C2, ce n'est autre que log de C1 moins log de C2. La voici. Je développe encore. Donc, ça sera E0 moins 0,03 fois log de C1, la voici. Et puis, moins 0,03 fois moins log de C2 devient plus 0,03 log de C2. Vous voyez? Alors, en comparant cette expression à l'expression donnée par l'exercice, la voici. E égale moins 0,01 moins 0,03 log de C1. Regardez, ces deux termes sont identiques. Donc, ce moins 0,01 volts, ce n'est pas le zéro de la pile. Il faut faire attention. C'est tout ça à la fois. E0 plus 0,03 log de C2. C'est ça l'ambiguïté dans la question de cet élève. D'accord? Faire attention. Une fois on a donc identifié, j'aurai ce terme E0 plus 0,03 log de C2, c'est lui qui est égal à moins 0,01 volts et non pas le E0. Faire attention. On a la valeur de C2, on fait passer ce terme de ce côté et on calcule tout simplement. Donc maintenant, ça devient des mathématiques. Mais le C2, c'est 0,1. Log de 0,1, c'est moins 1. Moins 1 fois moins 0,03, ça fait plus 0,03. Auquel j'enlève le 0,01, j'aurai 0,02 volts. On passe. Alors, on passe à la physique en ce qui concerne les questions qui restent. Mais la partie RLC forcée. On utilise la construction de Fresnel ou la formule de cos delta phi directement, etc. Ce que j'ai compris, est-ce que à chaque fois je dois faire la construction de Fresnel, étirer et redémontrer le cos delta phi, le I max, le Z, etc. Non. Faites attention. Tout dépend de l'exercice. Si on vous demande de tracer là et de représenter la construction de Fresnel, c'est que tu vas déduire tes grandeurs à partir de la construction. Sinon, vous utilisez les formules déjà démontrées en classe et vous les avez déjà notées et appris. Il n'y a pas de problème. D'accord? Une autre question dans le même contexte, expression de la tension UVC au bord du circuit bobine condensateur. Alors là, obligatoirement, j'ai besoin d'une construction de Fresnel. Je m'explique. Alors, j'ai placé ici une construction de Fresnel la plus générale dans le cas d'un circuit inductif. Comme vous le voyez, L oméga I max nettement plus grand que I max sur C oméga. Alors, le vecteur de Fresnel qui correspond à UC de T, le voici, c'est le vert. Le vecteur de Fresnel qui correspond à une bobine purement inductive, la voici, L oméga I max.
ce vecteur fait un angle de phi i plus pi sur 2 et ce vecteur fait un angle de phi i moins pi sur 2. Voilà les deux vecteurs. Donc, on est devant deux situations où que ma bobine est purement inductive. Donc, ce que vous voyez là et là, c'est à éliminer. La somme de ce vecteur rouge et de ce vecteur vert, ça sera un vecteur ici. D'accord? Là. Est-ce que c'est clair? Par contre, si la bobine n'est pas purement inductive, c'est qu'elle a une petite résistance. Donc, je remplace ce grand R par petit r, tout simplement. D'accord? Par petit r. Donc, et la bobine, ça va lui correspondre ce vecteur et celui-là. Le condensateur, celui-là. Et j'aurai ce vecteur aux bornes de la bobine et du condensateur. C'est très simple, d'accord? Il faut faire attention et aller pas à pas. Il ne faut pas donc anticiper et ça ira par la suite. Une autre question. Ah, là, on passe à la partie onde. Onde progressive, bien sûr. Que ce soit le long du corps ou bien à la surface d'un liquide. La question était comment chercher la vitesse d'un point M du milieu de propagation. Donc, la réponse, on peut le faire de deux manières. Soit graphiquement, soit analytiquement. C'est ce que je vais essayer de faire par la suite. D'accord? Donc, j'avance, je vais répondre à plusieurs questions à la fois dans cette partie. D'accord? Une autre question qui m'a été posée, est-ce qu'on doit toujours montrer que la dérivée de x par rapport au temps et la dérivée de t par rapport à y sont de signes contraires? Alors là, il y a une légère confusion en ce qui concerne les dérivées. Je m'explique. Alors, j'ai ici l'équation à la fois horaire, mais qui dépend aussi de la position du point M dans le milieu de propagation. Elle est toujours de la forme A sinus oméga t plus la phase du point M. On a montré, en appliquant le principe de propagation, que la phase d'un point M, ce n'est autre que moins 2 pi x sur lambda plus la phase de la source. X est l'abscisse du point M. D'accord? Donc, j'obtiens qui dépend à la fois du temps, mais aussi de la position X du point M. Donc, la position du point M à l'abscisse X. D'accord? Donc, on est devant deux situations. Si on va fixer le temps, dire fixer le temps, ça veut dire qu'on va prendre un photo du milieu de propagation, tout simplement. D'accord? C'est ce qu'on a appelé sinusoïde des espaces. Pourquoi? Parce qu'elle dépend de X et elle dépend de Y. D'accord? C'est la sinusoïde des espaces. C'est-à-dire l'aspect de la corde à une date T1 ou bien une coupe transversale du liquide à une date T1. Tout dépend. D'accord? Dans ce cas-là, il faut s'assurer qu'on est en train de travailler pour des points X ayant un X inférieur ou égal à X du franc d'onde. D'accord? Parce que tous les points qui seront après le franc d'onde ne sont pas encore affectés par l'onde au moment où on a pris la photo. D'accord? À l'instant T1. Maintenant, supposons qu'on va se concentrer sur un seul point du milieu de propagation. C'est le X. Et on va essayer de voir ce point, qu'est-ce qu'il va faire au cours du temps. Donc là, on suit le mouvement du point M au cours du temps. D'accord? D'habitude, on l'appelle équation horaire du mouvement de M.
et c'est une sinusoïde du temps. Là, il faut avoir un t nettement supérieur à θ. Je vous rappelle, θ, c'est le temps mis par l'onde pour passer de la source jusqu'au point M1 considéré. Donc, tant que le temps est inférieur à θ, le point M1 est au repos. Et lorsque le temps est supérieur à θ, on est sûr que le point M1 est affecté par l'onde et il est en train de vibrer, voilà, selon l'axe des Y. Et on a dit que son mouvement est rectiligne sinusoïdal. Rectiligne parce qu'il vibre en allant, en traçant un segment de droite de longueur 2A. Sinusoïdal, tout simplement parce que son équation horaire est une sinusoïde du temps. D'accord? Alors, donc ces deux types de sinusoïdes que voici. Donc, les deux types de sinusoïdes, je vais les dériver. Maintenant, je vais essayer de voir leur variation. Une fois au cours du temps et une fois en fonction de x. Toujours en dérive par rapport à la variable. Donc, la dérivée de y par rapport au temps, ça c'est lorsque je parle de la sinusoïde du temps. La sinusoïde du temps. Ce n'est autre que la vitesse d'un point M1 donné, d'accord, puisque x est donné, d'accord. Donc ça s'écrit, lorsque je dérive ce sinus, oméga rébert, donc passe au niveau de l'amplitude. Donc j'aurai A oméga cosinus oméga t plus phi m1 ou sinus oméga t plus phi m plus pi sur 2. Rappelez-vous, lorsqu'on passe du cos au sin, on ajoute pi sur 2 dans la phase. Ça va jusqu'ici? Alors, donc, cette expression me permet de trouver analytiquement la vitesse d'un point 1. Donc, comme ça, je réponds aussi à la question 1. Bien. Alors, maintenant, je vais prendre la sinusoïde des espaces. Donc, t devient constante et c'est le x qui varie. Donc, je vais dériver cette partie de la sinusoïde. J'obtiens non pas la dérivée par rapport au temps, mais cette fois-ci, c'est la dérivée de y par rapport à x. D'accord? Donc, voilà ma variable. Le terme qui le multiplie, le voici. Ah, j'ai un signe moins de plus, hein, vous m'excusez. Ce signe moins est de plus, d'accord? Donc, ce terme, il est là. Et j'obtiens moins de pi sur lambda a cosinus oméga t moins 2 pi x plus s, d'accord? Donc, le signe moins apparaît. D'accord? Il y a une différence entre les deux dérivées que vous voyez. Cette dérivée, ce n'est autre que la vitesse du point m. Ce n'est autre que la variation de la sinusoïde du temps, alors que là, c'est la variation de y par rapport à x. Donc, comment varie la sinusoïde des espaces en un point bien déterminé. Est-ce qu'elle est croissante? Est-ce qu'elle est décroissante? Etc. Alors, ce signe me laisse dire que ces deux dérivés ont un signe opposé. D'accord? Donc, c'est pourquoi je vous ai dit tout à l'heure que cette dérivée et celle-là, je ne sais pas pourquoi vous l'avez évoqué, mais ce qui m'intéresse dans la partie onde, ce sont ces deux-là. Est-ce que c'est clair? Donc, une fois, je connais comment varie, comment décroît, ou bien comment varie ma courbe dans la sinusoïde des espaces, je peux déduire comment est ma vitesse dans la sinusoïde du temps. D'accord? Alors, je reste toujours dans le même cadre et je vais
revenir une autre fois aux autres questions par la suite, d'accord? Restez donc branchés et essayez de comprendre jusqu'au bout, d'accord? La question suivante. Quand on dessine les rides circulaires ou le schéma symétrique d'une sinusoïde, ok? Donc, les deux types de graphes, de figures qu'on peut rencontrer. L'autre question, de quoi dépend la longueur d'onde de lambda? Ben, je commence par celle-là, c'est très simple. Je vous rappelle que lorsqu'on prend l'expérience de la réglette qui frappe la surface de l'eau. Alors, lorsque la fréquence de notre vibreur est importante, les rides sont très restreintes. Elles sont très proches l'une de l'autre. Or, la distance entre deux rides consécutives, ce n'est autre que la longueur d'onde de lambda. Donc, je peux dire que lorsque la fréquence augmente, la longueur d'onde diminue. Déjà, donc, elle est fonction de la fréquence. Une autre expérience, je vais prendre un exemple de notre vie courante. La mer. Alors, lorsqu'on regarde au fond de la mer, les vagues viennent l'une à la suite de l'autre, mais avec un intervalle de temps très lent. La longueur d'onde entre deux vagues consécutives, elle est très grande au fond de la mer. Contrairement sur la plage, si vous vous rappelez bien, les vagues viennent l'une à la suite de l'autre. Elles sont très proches l'une de l'autre. La lambda, elle est très petite. Est-ce que vous comprenez pourquoi? C'est en relation avec la profondeur de notre liquide. Au fond de la mer, c'est très profond. Au niveau de la plage, c'est moins profond. D'accord? Donc, l'épaisseur de l'eau est très petite. Donc, je peux dire que lorsque la profondeur ou bien l'épaisseur du milieu est importante, la longueur d'onde est importante. Par la suite, je ne sais pas si vous avez déjà fait la diffraction et la dispersion de la lumière. Là aussi, il y a une expérience qu'on fait très intéressante. On peut varier la longueur d'onde en variant la couleur. Parce que tout simplement, chaque couleur possède une longueur d'onde bien déterminée. D'accord? Donc la longueur d'onde du vert est différente de celle du rouge, etc., etc. Donc un autre facteur, c'est la couleur. D'accord? Bien. Ça en ce qui concerne la longueur d'onde lambda. Je reviens au dessin qu'a demandé votre camarade. Pour cela, je vous ai donc rapporté ces figures-là pour revenir à toutes les questions. Hein. Bien. Alors, les rides circulaires. Ça, pour commencer, il faut faire attention. Lorsqu'on regarde le liquide, on parle de rides. Lorsqu'on regarde l'écran de la cuveuse, on parle de cercles alternativement sombres et clairs. Ne confondez pas les deux, s'il vous plaît. D'accord? Alors, ce que vous voyez là peut être soit ce qu'on observe sur l'écran, et on doit nous dire, donc c'est très pointillé, ces pointillés correspondent à un creux, et ce trait plein correspond à une crête, ou inversement. Hein, il n'y a pas une règle qui est exacte. Hein. On doit vous mentionner de quoi il s'agit exactement. Est-ce qu'il s'agit d'une crête ou d'un creux? D'accord? Ça peut être aussi la vue de dessus du liquide. D'accord?
Donc, on vous dira dans l'énoncé de l'exercice. Bien. Donc, déjà, j'ai répondu. Lorsqu'on vous demande ce qu'on observe sur l'écran ou ce qu'on observe en vue de dessus, vous devez représenter ça, quelque chose qui ressemble à ça. Par contre, si on vous dit, on veut représenter une coupe transversale du liquide, donc c'est comme si j'ai coupé là, donc un plan qui passe par la source, j'obtiens des images, des figures de ce genre. D'accord? Donc là, il y a la sinusoïde et la symétrie de la sinusoïde. D'accord? Bien. Donc là, pour l'axe vertical, c'est le Y pour tous les trois, d'accord? Sauf que l'axe horizontal, c'est le X dans ce cas et dans ce cas. Si on vous élimine la partie symétrique de ce côté-là, c'est qu'on vous a demandé sur cet axe le rayon de la ride. D'accord? Le rayon. Donc, on fait varier Y en fonction du rayon. En tout cas, on sait que tous les points appartenant à la même ride circulaire sont dans le même état vibratoire. D'accord? Donc, si vous rencontrez ce schéma-là pour le liquide, ne vous étonnez pas, hein? Donc on peut l'avoir. Mais en général, on a ces deux-là. D'accord? Ça, ce sont des coupes transversales du liquide, passant par la source. D'accord? Voilà pour répondre à cette question. Maintenant, je vais revenir un tout petit peu à la question de la vitesse du point M. Alors, vous avez vu comment faire littéralement. Maintenant, graphiquement, ce que j'ai devant moi, que ce soit ici ou ici, alors, je vais prendre ce point-là. Oui, un point rouge, ce point-là. Ça, c'est un point M qui se situe donc selon l'axe des X ou des R à 1,5 lambda sur 4. Comme vous voyez, il a une élongation Y égale A sur 2. D'accord? Donc, 1,5 à peu près, hein, mais c'est juste pour mon exemple. 1,5 lambda sur 4, on est A sur 2. D'accord? Si je regarde la variation maintenant, regardez. Si je vais chercher la vitesse de ce point M, lorsqu'on fait ça, on dit que puisque la courbe est croissante, alors sa vitesse va augmenter. Elle est positive. Elle va augmenter. Et elle est positive. Alors là, on va faire attention. Ça, ce n'est pas une sinusoïde du temps. C'est une sinusoïde des espaces. Donc, ce que vous voyez comme variation, c'est dy, la dérivée de y par rapport à x, et non pas par rapport à y. Mais je peux déduire, à un signe près, je peux dire alors que m a, en ce point-là, à cette date-là, une vitesse positive. D'accord? Que je peux calculer par la suite. Donc l'essentiel pour moi, c'est négatif. Hein? Donc la courbe est croissante, donc sa vitesse est négative. Alors pour ceux qui ont un problème pour ces dérivés, etc., il suffit d'appliquer le principe de propagation. Que dit ce principe? Chaque point refait exactement le mouvement du point qui le précède. Entre autres, la source. D'accord? Alors, ce point M, le point qui le précède, il est juste au-dessous. C'est-à-dire que M, après un certain moment, il va descendre. Donc, sa vitesse est négative et non pas positive. D'accord? Je vais illustrer tout ça par la suite, je vais vous le montrer.
Maintenant, comment exploiter le frondant? Comment exploiter le frondant? Alors, au niveau du frondant ici, j'ai une crête. Donc, on a appris que le frondant, c'est le premier ébranlement libéré par la source. Donc, il traduit indirectement le mouvement de la source. D'accord? Donc là, ma source a une phase qui vaut 0. Par contre ici, frondante vers le bas, donc phase de la source pi. D'accord? Alors, ce que je viens de dire, en ce qui concerne le frondant, ce n'est pas une démonstration. Méfiez-vous, ça c'est une vérification. Donc on le fait rapidement, mais lorsqu'on vous demande de chercher la phase de la source, vous devez la faire analytiquement. Et je vais le faire. D'accord? Je vais le faire. Alors, si je prends cette sinusoïde, à la même période, 1, 2, 3 et demi, 3,5 lambda. Donc, l'onde a nécessité 3,5 périodes T pour aboutir à cette photo. Voilà, à cette photo en fin de compte. Par contre, ici, 2 de lambda, donc la durée, la date à laquelle on a fait la photo, voilà la coupe, et il y a 2T. D'accord? Dans ce cas-là, ma source est au niveau de 0 et j'ai une crête là. D'accord? J'ai une crête. Donc, une courbe croissante, donc la vitesse de ma source est négative, comme on l'a dit. Regardez comment faire analytiquement. Donc, je prends ce dernier exemple. On est à la date T0 qui vaut 2T, YS nul et VS est négative. Je prends l'expression. Oui, mademoiselle. لاباس الحمد لله. بالله بنقول لك مدام تنجمي ترجعي لنا الباج اللي قبل هذه اللي قبل نتاع الفيتاس هذه لا نتاع الفيتاس اللي قبل الفيو دي فاس اي فيو دي شنو هذه اللي قبل هذه ما عنديش واحدة أخرى قبل هذه. أني خاطرني قاعدة كي دخلت ولقيتكم مديرهم نتاع الفيتاس هيك. أنا الفيتاس. إيه أنا توا ما زلت تحكي في نفس الموضوع يا بنت. أنا غير قصدي باش نعمل فيك كابتور. لا من بعد تاخذ كل شيء. هما اللي شي مال يعطيهم لك. من غير ما تعملوا كابتور تاخذوا كل شيء من بعد، فما حتى مشكلة. باهي مدام سامحك. واصلة؟ سي بون. وي سي بون. واصل؟ وي مدام ميرسي. Alors, donc, l'élongation de la source en fonction du temps, en particulier à une date T0, qui vaut 2T, on va chercher donc la phase de la source. D'accord? Alors, l'élongation de Y vaut 0, je la remplace. Donc, qu'est-ce qu'il me reste? Sinus oméga 0. Ça, en ce qui concerne Y. Je peux aussi exploiter la vitesse. D'après ma courbe, la vitesse est négative. Donc, A oméga cosinus oméga T0 plus phi S, négatif, ça veut dire que ce cos est négatif. Donc, j'aboutis à un angle, elle a une phase instantanée oméga T0 plus phi S, d'une part, qui possède un sinus qui est nul, d'autre part, un cosinus qui est négatif. Sinus nul,
Donc, je peux dire que ça peut être soit 0, soit pi. D'accord? Sauf que le cos est négatif. Parmi les deux angles, il n'y a que le pi qui a un signe négatif. D'accord? Alors. Donc, je choisis pi et non pas 0. Et je débloque maintenant. Donc, phi s, elle est là. Je fais passer oméga t0 de l'autre côté. Donc, phi s est la pi, moins l'oméga est 2 pi sur t. D'accord? Ou t0, le cas l'ordinaire, ce n'est pas toujours la même chose. Hein? On est dans une date particulière. Donc, je l'ai remplacé par 2t. T et t, ça se simplifie. 2 et 2, ça fait moins 4 pi. Et il y a 2 pi, ça s'élimine. Donc, il me reste pi. C'est ce qu'on a vu. Donc, graphiquement, à travers la phase au niveau du fendant, le creux au niveau du fendant. D'accord? Alors, je reviens au point M. Calcul de la vitesse. Hein. Je sais qu'il y a toujours des problèmes là-dedans. Donc, j'insiste. Alors, je vais revenir à mon point M que j'ai désigné, rappelez-vous. Celui qui avait une élongation A sur 2, il est à la position 1,5 lambda sur 4. Donc, on a un sinusoïde des espaces. Donc, on a vu 3,75 lambda et le fendant de P. Donc, la date de la capture voilà, de notre coupe a été faite à 3,75 P. Alors, une crête au niveau du fendant, directement, je peux la chercher, ou là je peux, à le faire, donc je l'utilise directement égal à 0. D'accord? Alors, la vitesse à oméga, cosinus oméga t1 plus phi 1. Alors, phi 1, la phase du point M1. Moins 2 pi x1 sur lambda plus phi s. Le oméga t1, je peux la remplacer. Oméga est 2 pi sur t. T1, 3,75 t. T et t, ça se simplifie. Donc, il me reste 7,5 pi. Et déjà, je m'écris 8 pi moins pi sur 2. 8 pi et 2 pi, je l'élimine, donc il me reste moins pi sur 2. Alors, donc, j'ai trouvé ce terme-là. Qu'est-ce qu'il me reste? Le phi 1. Je vais le calculer ici. Hein. On suit ici. Hein. Je l'ai mis directement, je crois. Oui. Alors, moins 2 pi x sur lambda. X1, 1,5 lambda sur 4. Donc, lambda ou lambda, ça se simplifie. 2 ou 4. On prend les deux, l'autre. 1,5 sur 2, ça fait 0,75. Voilà, moins 0,75 pi. Hein. La phase phi S, elle est nulle. Donc, je remplace le oméga t1 par moins pi sur 2, le phi 1 par moins 0,75 pi, et 0,75, il y a 3 quarts. Je rends au même dénominateur, j'aurai moins 5 quarts pi. Alors, moins 5 quarts. Et évidemment, 3 quarts pi. Donc, tourner dans le sens indirect pour le tourner dans le sens direct. D'accord? Alors, ça, c'est un angle dont le cosinus vaut moins 0,7. Ce A oméga, c'est le Vmax. Andil A, andil oméga, je calcule. Donc, c'est la valeur maximale de notre vitesse. Donc, le point M1 que j'ai désigné, il a bel et bien une vitesse qui est négative et dont j'ai trouvé la valeur. D'accord? Voilà, j'espère que vous avez bien compris et je vous souhaite madame. Oui, ça va? madame, مثلا عندي question. Ça va? madame, فهمت كيفاش الكورب نتاع الاسر كرواسون تو فيتيس نيجاتيف.
لحظة نرجع لك لي كورب نتاعي. Ce sont de simples exemples راهو juste ثواني. كي ولدي الكورب هذيك نتاع اكس تجي بلوس نيجاتيف. هنا تحكي؟ لا في اللي فوقها. تحكي لا على البوان ام، انت تحكي على البوان ام هذا. Voilà, هذا عنده élongation A sur 2 وعنده donc il est à la position 1,5 lambda sur 4 par rapport à la source. احنا متفاهمين اللي هي une sinusoïde des espaces et non pas du des espaces. وحيد. شنو هي الفارياسيون تاعها هوني؟ croissante. صحيح. احنا شقولنا لا sinusoïde des espaces ولا sinusoïde du temps عندهم une variation opposée. وريتك انا سيني موان كيفاش يخرج لنا. فهمتك. معناتها اذا كان لا فيتاس صحيح كي تبدا هذيك كروسونت معناتها في البوان هذاك الفيتاس الي نيجاتيف. فهمتك. ديجا انا قلت لك كان عندك اشكاليه مع هذه الحكايه هذه اكا جوست شوف البوان اللي قبله اذا كانوا تحته سيكو هو بعد بشويه مش يهبط فيتاس نيجاتيف. اذا كانوا هنا نشوف البوان هذا البوان اللي قبله اعلى منه فهمتيها؟ دونك هو بعد بشويه مش يطلع، مادام مش يطلع معناتها سا فيتاس سي بوزيتيف. نيجاتيف عندك؟ لا نحكي لك هوني عايشك. غادي هاي دقيقة. فوالا. اوتر كيستيون؟ مدام عندي كيستيون. تفضل. مدام بكري حكيت على الفروندوند وفيريفيكاسيون افيك الفروندوند وكل، يا اخي شنو هو الفروندوند وكيفاش تصير الفيريفيكاسيون؟ قدامك انت ليكرون نورمالمون. احنا الفروندوند سي لي برونمون لو بلوز افونسي. اش معناتها دو باش تخدم السورس لي برونمون الاولاني هذاك هو باش يقعد يقدم في جرته الاخرين هكا ولا؟ معناتها هو يترادوي انديريكتومون اش عملت السورس ا تي ايكال 0. ريت هنا عندي طلعه، ريت هنا عندي طلعه، معناتها السورس اول ما عملت طلعت. أو حاجة تكون في 0 وتطلع معناتها الفاز إنيسيال نتاعها 0. العكس بالعكس هوني أول ما عملت البوانت نتاعنا هبطت أوفر ريتها هبطت معناتها عندها فاز إنيسيال بي. فوالا هذيك هي. ميرسي مدام. تفضل. autre question مدام؟ تفضل. مدام بلي الباج اللي قبل هذه. لحظة برك. هي هي هذه. تفضل. خاطرني أني كدخلت لقيتكم سي بون هني تحكوا معايا. ايوه تفضل. نعرف اني امتى ندير الديريفي بارابور اكس هاك وامتى نعمل الفيتاس بارابور طون مثلا ديريفي دي ايغريك فيتاس عادي. شوف يا بنتي la vitesse d'un point est toujours la dérivée de son élongation. اي فهمتها. معناتها كي يقول لك لوج la vitesse d'un point donc باش تلوج la dérivée par rapport au temps de y. هاكا الإيكغيك هاكا اون لا ديريفي تحصلنا على هذه وهذيا ce que tu trouves tu peux le vérifier يا اما في السينوزويد دو طون ولا في السينوزويد دي اسباس. الريزولتا باش تلقاه هوني داكور. الفيتاس باش تلقاها بوزيتيف نيجاتيف نول ماكسيمال مينيمال tu peux le vérifier graphiquement à travers sinusoïde du temps والا sinusoïde des espaces. Par contre, هذه احنا خدمناها rien que باش نوريو اللي الفارياسيون de ma sinusoïde des espaces عندها signe moins
par rapport à la variation de la sinusoïde du temps. اللي ديما الأوبوزي. صحيح. معناتها إذا كان لقينا on un point الكورب نتاعي croissante, c'est que في البوان هذاك الفيتيس est comment؟ إيه croissant. لا شو قلت لي؟ هو croissant يعني ديما عكس بعضهم. جيدة. إذا كان لقينا on un point la courbe est croissante, c'est que الفيتيس تاع البوان هيك كيفاش؟ هو فيتيس نيجاتيف. صحيح فوالا هاك فهمتني هاكا سي بون. مدام بلي سؤال هذا كي يعطونا الاسبي ويقولوا لنا شارشي لا فيتيس نعملوا معناتها هذا الديريفي بارابور اكس لا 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 غرافيكمون كان عطاك لاسبي تفرا غرافيكمون. فهمت. حتى تمشي للبوان هذاك وتشوفوا شو عامل وكها. ولا الفيتيس يا اخي المينيمال كي يبدا ديما في السومي فيتيس مينيمال. اصبر لحظه برك نرجع شويه للكورب نتاعي لحظه برك. اغزر لي مادموازيل. فما دي بوان بارتيكولير دو ليكيد اللي هما اللي في لي كرو واللي في لي كريت هكا ولا معناتها عندهم إلونغاسيون ماكسيمال وإلا موان وي. البوان كي يبدا هوني ولا هوني شنو يعمل؟ هو إذا غبروسي شومان إذا كانوا في الماكسيمام مش يهبط وإذا كانوا في المينيمام مش يطلع هكا ولا؟ أي. وأنا شنعرفو من التخوازيام أني ان بوان كي rebrousse chemin sa vitesse c'est comment؟ هي نول. صحيح. دونك هذوما تهنينا عليهم اللي في لي زيكستريم الفيتيس نتاعهم نول. توا هاد لي بوان بارتيكولي اللي هوني هما اللي فيهم شويه اشكاليه. دونك اللي الالونغاسيون نتاعهم نول. alors élongation nulle معناتها سوا ديزون la position d'équilibre. كي عندي un corps qui oscille ويتعدى من position d'équilibre باش يتعدى avec une vitesse extrémale معناتها سوا maximale سوا minimale هكا ولا؟ وي. ناخذ بوان هذا كيف هي الكورب هنا؟ كرواسونت. دونك الفيتيس سي كومون؟ هي مينيمال. بلو بريسيزيمون نيجاتيف هكا ولا؟ هي نيجاتيف. نيجاتيف قلنا اكستريمال وهي نيجاتيف دونك باش تكون موان في ماكس. هنا لا كورب كومون؟ La courbe est croissante, donc la vitesse est maximale. معناتها positif. معناتها positif. plus V max. Voilà, et ainsi de suite. Oui, merci madame. اللي باينة باين. نعم. Merci beaucoup. de rien. juste حبيت نقول لك اللي باينة باينها خذينا اكزامبل احنا تاع البوان ام الموجود هوني وعملت لك ليترالمون وشفنا غرافيكمون داكور. اي فهمت. مرحبا. autre question؟ جاونا دي كيستيون في الشات. اي تفضل. برك ونوصل تنجم تقراهم. لحظة برك يا سيف لحظة برك. اوكي. خلي أهل الاختصاص يحكي أنا خير مني أنا. جميل. ليه باك. مرحبا زميل دونك فيتور زميل. اي فيتور زميل فوالا. Question l'autre. Quel est l'état d'oscillation du circuit lorsque n égale à 0 et le matériel utilisé pour réaliser le circuit d'étude? عاودي عايشك la question. Quel est l'état d'oscillation du circuit lorsque n égale à 0? وش هي matériel le matériel utilisé pour réaliser le circuit d'étude. Il veut étudier معناتها la résonance d'intensité. ما فهمتش la question تاعو بالضبط. en tout cas احنا نعرفوا في سي فورسي ثم كيستيون الاول اللي هو ليتا نتاع
circuit lorsque n égale à 1,0. Normalement, état de résonance. صحيح. Circuit résistif, état de résonance. C'est ça. Oui. Matériel utilisé pour réaliser le circuit d'étude, مش عارف شنو هي. Mais peut-être il fallait dire. سامحني. الشيمي يمكن. نعم. مش عارف. ما سمعتش. بالله اللي حاطط الكيسيون ينورمالمون معنا توا حنين تنجم تحل الميكرو وتفسر الكيسيون نتاعك. حنين معاش كان تسمع فيا نورمالمون تسمع فيا مسكر الميكرو. الو باهي لكني مش موجود. سي بون حلت الميكرو حلت الميكرو. باهي. الو نسمع فيك. وي مدام. Oui. سلام Ça va. مدام عندي هيك السؤال في الاكزرسيس معناها شنو التيب تاع الاوسيلاسيون يا اما سيركوي ار سي ليبر ولا Résistif يا بنتي. في بالي Circuit résistif, il est en état de résonance. Résonance d'intensité, bien sûr. بريسيزي معناها شنو التيب تاع الاوسيلاسيون ليبر ولا فورسي ولا Ok. معليش il a spécifié n égale 1,0. ما نعرف الكيستيون. معناتها هو حاط جي بي اف. اي وحاط جي بي اف وي en sinusoïdal. اي مدام هكا معناتها باش تقولوا en régime forcé. هذه oscillation en régime forcé. والماتريال يوتيليزين مثلا لازم نذكر جي بي اف وبوبين وكوندنساتور. Est-ce que يحب يشوف الريزونانس d'intensité؟ يحب يشوفها هو؟ وي en principe. اللي يحب يشوفها دونك يلزمك تحط en permettre aux bornes du résisteur. Dans le circuit, pardon. En permettre dans le circuit. Quand on va I efficace ou on représente en fonction de N. Alors tout dépend. Quel exercice ou qui fait. Oui. شو يحب بالضبط. أما شكون il propose un oscilloscope ويحط voix منهم aux bornes du résisteur. باش يشوف UR و UR proportionnel للI. D'accord. فهمتني؟ ميرسي. اسمعني يا دومازيل، إذا كانك معناتها ما فهمتش بالكدا ابعث لي لا كيستيون معناتها convenablement posée. فهمتي؟ باهي مدام ميرسي. نصور لك الاكزرسيس. باهي اوكي باهي. عندنا كيستيون اخر يجي من عند محمد فريق. اي وهو كتبوا معناتها البروتوكول الاكسبيرمونتال باش نحضروا سوليسيون في الديريسيون في الكام تاع الديريسيون. وشنو هي لي زيتاب اللي نعملوها؟ ديريسيون صاتكش بالكدا خالد. داك البروتوكول اكسبيرمونتال باش نحضروا سوليسيون بالديريسيون. Voilà, ok, c'est bon, donc c'est bon. Alors, personnellement, on le fait sous forme de schéma, vite fait, ou clair, ou mourouard. Schéma, je fais Bécher, puis la solution mère S, concentration C. Et un loup flèche H, bon, et je résume la solution, ou qu'on nous saurine une fiole G. فلاش أخرى نصب بها أو ديستيلي. فوق الفلاش الأولى يكتب في هذيك كون فا بريلوفي وتكتب à l'aide d'une pipette. D'accord. Donc وتحت l'eau distillée تكتب en complète avec l'eau jusqu'au trait de jauge.
sauf que هذيك البيبات الشوا نتاع البيبات والشوا نتاع الفيول يكونوا مرتبطين بالكيستيون، مرتبطين بالديليسيون اللي يحب يعملها. هو en général يعطي une liste de matériel ونقول له tu choisis. donc احنا on choisit le matériel اللي يعمل لنا اقل opération ويتوصلنا للحاجه اللي نحبوا عليها convenablement. والفيول الفوليوم نتاعها correspond au volume final de la solution préparée. معناتها c'est ce qu'on appelle solution titrée. D'accord? Voilà. باهي عندنا سؤال آخر يجينا من عند هاجر. قلنا quelle est la définition d'une solution tampon. Alors, la solution tampon تعرضنا لها في الدوزاج تاع une base forte. C'est la solution qu'on obtient au voisinage de la demi-équivalence. Je vous rappelle qu'au voisinage de la demi-équivalence, on a un pH qui est égal au pKa du couple correspondant à la solution اللي نستعملوا فيها. En général, احنا نستعملوا acide éthanoïque ولا حاجة. كده au niveau de la demi-équivalence, la courbe croît doucement. معناتها الفوليوم يكبر أما ال pH يكبر شوية برك. معناتها شوية بالكل. هذا يخلينا نقولوا اللي une solution tampon est une solution dont le pH varie très peu lors de l'ajout d'une solution basique ou l'eau. Comme dilution, ça revient quand même. D'accord? Ou comme deuxième propriété, le pH égale au pKa du couple correspondant. Donc, on a les deux caractères. وان جينيرال راهو سنين هذه ما عادش يركزوا عليها برشا. داكوغ قبل كنا نعملوا لها فريمون اون سيونس وهكا ودي ديفينيسيون وكنا نتعمقوا فيها اكثر من السنين هذه. داكوغ مي انتوما vous contentez pour dire que son pH varie très peu pour une bonne variation de volume, voilà, tout simplement, et que son pH égale au pKa du couple correspondant. D'accord? باهي سؤال يجينا من عند أحمد فلاندرز يقولنا كيفاه نراجع البيل بالباهي وكيفاه نفهمها. اوكي شو اسمه الوليد؟ أحمد. سمعتني؟ أحمد اسمه. أحمد اوكي باهي. أحمد أسهل حاجة هي البيلة والتلامذة ياسر يحبوها. شوف لازمك تكون ميثوديك. كيفاش؟ أولا أحفظ الديفينيسيون تاع اون بيل إلكتروشيميك هذيك راهي ديما تتطلب معناتها ديفينيسيون تاع البيل. Donc un circuit qui permet de créer un courant électrique à partir d'une réaction chimique, d'accord, d'oxydoréduction. لازمك تحفظها واحفظها حسب اللي يعطاك أنت الأستاذ نتاعك وكها باش ما تكون خفيفة أكثر من هكذا. حاجة ثانية يلزمك تصور البيلة قدامك وما تنساش البونسالين. Bien sûr, les lames de part et d'autre. كل lame donc plonge dans la solution d'ion correspondant, ion métallique correspondant. فهمنا ولا؟ هذيك اكتب بحذاها schéma de la pile. الشيما هيك زوز عودة في زوز بدو بشار وبونسالين. d'accord. هيك الشيما دي بيل. لا تزيدوا résisteur ou des fils de connexion ou interrupteur ou des circuits extérieurs à la pile راهو ne fait pas partie de la pile. هذه أكثر حاجة يغلطوا فيها التلامذة. بالأول يسألوهم على شيما يصوروا الشيما أوكي صحيح أموره واضحة يقدم au fur et à mesure في l'exercice. J'ai tout question dans un circuit extérieur معنا يحط l'essence du courant يحط l'essence des électrons يعمل هكا يرجع للشيما الأولاني نتاعو اللي يكون صحيح ويزيدوا هيك اللي زادوا يرجعوا غلط. داكوغ ساعة كل كيستيون تجاوبوها في بلاصتها
ما تحاولوش تستعملوا الشيما نتاع كيستيون في كيستيون اخرى. باهي. حاجه اخرى، اون فوا صورت الشيما اجا تحتها tu gardes les solides معناتها les lames à leur place. باش نعطي مثلا كويفر على اليمين وزنك على اليسار مثلا. دونك tu gardes الكويفر على اليمين والزنك على اليسار، تعمل تري الزنك وتتبع تهبط بالزنك تتعدى للسوليسيون. دونك باش تلقى زادان دو بلوس. نعطيك في اكزامبل هو دو كونسونطراسيون سي 1. من بعد باش نتعدى للكومبارتيمون الثاني يلزمني نتعدى من البونسالان، نعمل هكا زوز خطوط. كي نهبط من البونسالان ما نلقى السوليسيون. اش فيها السوليسيون؟ فيها سي او دو بلوس دو كونسونطراسيون سي 2. وبعد باش نخرج من البيلا نخرج من اللام دو كوي. هكا نكون كتبت السمبل من غير ما نغلط. عاود لك، دونك كتبت الشيما ديما هذه حطها في البغيون تاعك. الشيما قدامك تحتها بالضبط السمبل. كيفاش نلقاها السمبل؟ جو غارد لي ميتو à leur place، ندخل من الميتال الاولاني نتعدى بالسوليسيون، نتعدى بالبونسالان، نتعدى بالسوليسيون الثانيه، نخرج من اللام الاخراني. هكا نلقى روحي كتبت السمبل. تحت السمبل جو غارد لي ميتو à leur place، نحط دوبل فلاش في الوسط، نقلب لي زيان اللي تكون على اليمين نحطها على اليسار واللي تكون على اليسار نحطها على اليمين. هكا نكون كتبت ايكواسيون اسوسيي. اذا كان حطيت هذم بالصحيح الباقي الكل يجيب طبيعته. الاف ام دو لا بيل دونك بكري بركه كنت نحكي عليها. Pi رد بالك راهي pi relative à l'équation associée et non pas à l'équation de la réaction qui se produit dans la pi. D'accord? هذه البداية. معناتها إذا كان هالثلاثة هذوما كتبتهم كوريكتومون الباقي الكل بقدرة ربي يمشي بالكدا. واعمل بوكو دابليكاسيون. فوالا. autre question. باهي. ريان قالت لي الشيما اكسبيريمونتال دي لا ديليسيون نجم تبعثها لنا. بي دونك لا تصور بالكدا نبعثها. اي في عقد ابعثها مع البي ultérieurement ما نحبش نبعثها. فوالا هكاك فوالا. باهي. inconnu انسان inconnu قال comment expliquer le caractère basique d'une réaction. نتصور مش d'une réaction d'une solution ونتصور في دوزاج يحكي هكا. اي في دوزاج. في دوزاج. دونك هنا مش نحكيو على الكاركتير بازيك دو نوتر سوليسيون au point d'équivalence. au point d'équivalence acido-basique. هذه منين جاتنا؟ نعرفوا في البوان d'équivalence احنا عندنا une réaction acido-basique. AH va réagir avec OH- pour donner donc A- plus H2O. D'accord? Alors le A- formé par cette réaction de dosage, qui je vous rappelle est une réaction rapide, instantanée et exothermique. A- provient d'un acide faible, donc elle constitue une base faible. D'accord? Cette base faible va réagir avec l'eau pour donner d'une manière limitée, bien sûr, à la faible, le AH de nouveau, plus le OH-. Le fait que je forme le OH- à travers une réaction secondaire qui accompagne la réaction de dosage me permet de dire que la concentration des ions OH- augmente dans le milieu, d'où le caractère. Merci. كيستيون اخر جينا من عند احمد يقولنا تنجم تفسر لنا
البي هاش ليميت شو يقصدوا بها؟ وين بقى pH في الدوزاج؟ نورمالمون اي. اسكو في الدوزاج يحكي؟ في الدوزاج يا احمد. اي في الدوزاج يحكي. احمد اي في الدوزاج قال لي. pH ليميت وين؟ في الدوزاج في الدوزاج. في الدوزاج صحيح. معناتها الكورب نتاعنا elle va tendre vers quel pH final معناتها d'accord. Alors احنا la fin de notre dosage معناتها on arrête lorsqu'on a déjà dépassé le point d'équivalence et on a versé assez de base forte. D'accord. Donc le pH limite de notre dosage, ce n'est autre que le pH de notre solution basique, notre solution dosante. معناتها إذا كان احنا خدينا la concentration de NaOH CB égale, je dis n'importe quoi, 10 puissance moins 2 mol litre moins 1, donc j'aurai un pH qui vaut à des. Donc PKE, 10 puissance, PKE, oui, le pH. Ah, c'est logique, 10 puissance 14, moins 2, voilà. Donc 10 puissance, plutôt, c'est-à-dire concentration de H3 au plus, voilà. Concentration de H3 plus, je dis 10 puissance 12, par conséquent, le pH, monsieur Kuhn, 12. D'accord. Donc, pour une solution basique de NaOH ou la KOH, peu importe, 10 puissance moins 2, le pH limite est jusqu'à 12. D'accord. Je connais de quel en parallèle. لا سوا فما شكون سامي كلهم تاعو محلول. C'est bon. Autre question. باهي ثم شكون باهي اللي كان يتكلم تو يسأل على روح ميساج. مادام كيف نعملو ديجيستيون ونلقو الطو اف يتبدل دونك نجمو نقولو ان الاسيد هو فابل. Alors, صحيح احنا pour un acide fort, taux F est toujours égal à 1. D'accord, là. Ce qui change هو taux F نتاع الفابل. باهي لا d'accord. باهي فما كيستيون. Autre question. فما كيستيون اخر يقولنا بربي عندي كيستيون في الفورسي الانديكاسيون اللي يعطيها لامبرمتر افيكاس والا ماكسيمال. نعم ما سمعتك. تبداش كان قاعدين تسمعوا. تو سافا تو سافا. ولا l'élève qui vient de parler l'odobène, tout ce qui est maxima ناخذوه من le stylo. Tout ce qui est efficace ناخذوه من les autres appareils de mesure tels que tampèrmètre يعطينا I efficace ou le voltmètre يعطينا U efficace. D'accord. ou bien sûr انت تنجم تتعادى من l'efficace للماكس هيك الرacine de 2 اللي تبع فينا كالعادة. donc U max égale U efficace par racine de 2 ou I max et I efficace par racine de 2. Bien sûr, c'est sinusoïdal. Hein. Autre. باهي فما شكون أول عام يقرأ في يعدي باك تونسية وهي مش من تونس إسبانية هي. باهي تحب مش فاهمة برشا ومش فاهمة أكثر حكاية أونت ميساج تعطيها نصيحة معناتها تقرأ برشا ولا اش تعمل؟ عاود لي راهو الصوت متقطع عندي ما سمعتكش بالكدا شنو السؤال بالضبط. باهي طفلة إسبانية أول عام تعدي باك تونسية مش فاهمة برشا الكور وأكثر درس مش فاهماته هو الأونت ممكن تعطيها نصيحة معناها كيفاش تعمل؟
فهمتوا كيفاش ننصح التلميذ هذايا اللي باش يعدي لأول مرة باك تونسي هكا؟ وي اي أي. اوكي. ولوند راهي سوني كون بارتي ليونا دوتر معناتها علاش اسونسيالمون على لوند تحب تحكي؟ لا هي ما فهمتش اكثر درس ما فهمتوش هي الاوند. Ok. Alors, à mon avis, elle n'a pas assisté aux expériences. نتصور على خاطر هي قالت لي جاوبوني بالعربيه معناها بالعربيه الفصحى نورمالمون هكا. نتصور عندها مشكلة مع الفرنسي هذا اللي باهي كيفاش تولش؟ لا سامحني معناتها إذا كان ما حضرتش في ليزيكسبيريونس ننصحها تدخل حتى على اليوتيوب ولا تشوف أي حاجة. راهو c'est très important de voir le phénomène. sinon راهو تقعد ديما هكا حاجة ambigu فهمت؟ باهي والله ايش تحبني نقول لك؟ ما نعرفش ما نعرفش خاطر une partie très importante où elle essaie de faire assez d'exercices. Bon, à part ça أنا ديما نقول cours وبعد exercice معناتها إذا كان هي أصلاً مش فاهمة langue d'enseignement تولي إشكالية كبيرة. حاولوا عاونوها. ان شاء الله. باهي عندنا سؤال اخر نورمالمون. عندنا سؤال اخر من عند احمد يقولنا كومون كالكولي لو بي اش ليميت اي كومون مونطري كي قلناها بي اش ليميت. باهي هو ما خلطش عليها نتصور. كان ما خلطش عليه تعاد يحضر عليه في الفيديو في الانريجسترومون. فوالا ما نعاودوش السؤال جاوبنا عليه. واضح. Comment montrer qu'il est constante après la dilution de la solution dosée? ما سمعتش. باهي خلينا نقرا الكويستيون كامل هو معناتها مش بارتيات. Comment calculer le pH limite? Et comment montrer qu'il est constante après la dilution de la solution dosée? لا ما نجمتش نفهم انا ماذا بيا هذه تبعت لي ناصي وانا تو معناتها يلزمني كامله ما فهمتهاش بصراحه سامحني. بالله هي كومون le pH limite est constant après la dilution de la solution dosée. pH limite après la dilution de la solution dosée. Après la dilution بصفة عامة le pH initial معناها varie mais montrer que le pH limite reste constant. Plus il ajoute de l'eau, comment le pH varie هكا شي يحب؟ ما فهمتهاش لا كيستيون سامحني. كان ال pH limite. شوف تعمل زي ابعث هذه حتى نشوف لي نونسي كامل ما فهمتوش شي يحب يقول معناتها شنو فما قبلها الكيستيون هذه شنو فما قبلها معناتها. ساعات فما دي كيستيون يبداو هكا معناتها مربوطين ببعضهم يلزم سكسيسيون ديدي فهمت. بدا بالبوزاج هو دالك من الاول مونطري مع الاسئله الستاندار مونطري le pH initial diminue montrer que le pH de équivalence reste constant دالك montrer que pH limite reste constant aussi. aucune idée عايش ولدي ما نحبش نقول لك حاجه انا مانيش واثقه منها. تنجم تبعث لها الاكزرسيس كامل. اي ماذا بيا تو تجاوبك. اوكي
باهي مادام عندنا كيستيون اخراني من عند اريش، قالت عسلامة مدام، نحب نسأل كيفاش تنصحنا نريفزو في الفيزيك في البريود الاخرى نركزوا على effectivement الكور. انا خليتها اخر اوكي سي question. بون. اوكي واضح. دونك عنده ماش فيزيون هكا ولا؟ اي اوكي. باهي ابار الكيستيون هذه فما شيء مش نختم بيها. لا فما حتى شيء باش نخدموا به. باهي. Alors, en ce qui concerne la révision, je considère que la révision c'est quelque chose de personnel. تكوني معناتها حاجة كل تلميذ وكيفاش ما تنجمش تعمل حاجة ستاندار على الناس الكل. أما اللي ننصح به إنه كل تلميذ يمشي ساعة بالريتم متاعو، مش يجي توا ومعناتها يكركر عام كامل ويجي توا باش يحرق البصلة كما نقولوا في هكا في عاداتنا. معناتها بالعكس خاطر ما نحبكمش توصلوا للإكزامان وانتم تعبين. توا يلزم تاخو ان ريتم كونستان ويتماشى مع بدنك مع انت قدراتك. فوالا. باهي. الفيزيك انا ديما نقول تلامذتي من اول العام الكور en premier lieu l'exercice en deuxième lieu. انا هذا اش عندي في قاموسي. ولو اني نلاحظ اللي برشا تلامذة يحبوا يحفظوا الكور عن طريق ليزيكزيرسيس اللي هي طريقة غلط. فامبورت مش خلينا احنا توا العام تعدى واعطينا البيريود هذه للتلميذ اللي معناتها او كور دلاني ما كانش معناتها اجور ويراجع الكور نتاعو اجور ويعمل هكا دي بتي ريزومي باللي فورمول نتاعهم وكل ميساج حتى يتعدى. هما راهو يتباعوا في المكتبات. يظهر لي كنوز ولا حاجه هكا مش باش نعمل معناتها ما نديرش يفوق علينا. اما فيهم دي ريزومي حلوين ويعاونوا التلميذ. دونك هذوكم يلزم يكون تحت يدك ان سيبور. داكور. والسيبور ماهوش يكون كايد كور نتاعك انت باش تقعد تفرش فيها توا بالاوراق من الاول لا. دونك ان تي سيبور فيه الريزومي امور واضحه تراجع هذاك وبعد tu passes l'application. وفي l'application ما هيش un maximum d'exercice comme a dit votre camarade. لا مش توا مش وقته باش انك ترهق نفسك بكثرة التمارين. لا. Donc tu choisis des exercices هكا typiques هكا bien visés وماذا بيك يكونوا كوريجي زادا مش تخدمهم وبعد تقعد تلوج هل ترانا صحيح غلط شنو. لا ما تخاف ما هيش كوريجي. داكور. دونك لازمها تكون كوريجي. ميكش بيان سور مش ضربتين تقعد تغزر للكوريكسيون. سي با سا ماهوش هذاك لوبجيكتيف نتاعنا. مي او موان كي تكمل خدمتك طلع اغلاطك شنوما وتكون امورك واضحه. هذا هو. وننصحكم حتى في انت هكا تعمل الريفيزيون تاعك جاوب على حد السؤال. يا ولدي ما تخرجش على الموضوع. يا ولدي ما قلتلكش معناتها هكا انت في بالك تزيد تحسن وشويه راهو دون بار ما يزيدكش في النوت. دوتر بار ينقص لك من الوقت نتاعك. كلمتين خفاف نظاف تكون جاوبت بهم على السؤال. سي تري سوفيزون. داكوردو. حاجه اخرى ديما راجع روحك قاعد تحط في لي زونيتي ولا لا. وراهي غاديون est une unité. فما اعوام صحيح ما خذوش عليها اما صدقوني فما اعوام نحكي في الكوريكسيون دو باك on a sanctionné. alors انت ما تخليش روحك في الريسك. لي زونيتي اللي عندك تكتبهم. داكور. الخط الباهي من توا فنس روحك من توا مش تقول تو نهار الامتحان. لا راهو نهار الامتحان يجيب توا يجيب الخدمه نتاع توا. داكور. خط واضح ما قلنا لكش بيكاسو. لا خط واضح. لي زونيتي جاوب على حد السؤال
قبل ما تعمل اكزرسيس راجع البارتي هذاك اللي باش تعمل عليها لي زيكزرسيس نتاعك. حاجة تري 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 امبورطون. شوف قداش مازالك وقت على الاكزامان، هكا هما واخدوا الباك بلان، انت توا اخدم على انه الباك بلان هو الاكزامان نتاعك، داكور؟ احصرها في كالندريي، وكل يوم شنو باش تقرا الصباح دو تيلور تيلور، شنو باش تقرا العشية دو تيلور تيلور. في رمضان بيان سور في الليل اكسيتيرا، انت حر نفسك، المهم اعمل روحك وجود، ما تبداش تخدم هكا كيما جاجي. هاي برا نعمل التمرين هذا، برا نعمل لا يلزم توا تكون مستقيم، امورك واضحه مع نفسك ومع اللي يستنى فيك، وبقدرة ربي لاباس. وانتم محظوظين السنه اللي اشتر البروغرام مش موجود، معناتها الكونتيتي اللي عندكم ماهيش كبيره بارابور بيان سور لزملائكم اللي عداو عملوا واللي عملوا اكسيتيرا، داكور؟ alors profitez et profitez et profitez، داكور؟ ربي معاكم. مدام حبيت نسألك حاجة ان شاء الله بنجاح. وي تفضل. سامحني، معناتها انا معناتها في اكزرسيس ما نعرفش شيمي ولا فيزيك وفما ابليكاسيون نيميريك، معناها كي نعمل ريداكسيون صحيحه ونغلط في الابليكاسيون نيميريك يعطيوني حقي ولا معناها يعطيوني حق حتى اشتر النوت ولا ايش نقول لك ولدي؟ نحكي معاك استاذه في دي زاني نصلح في الباك، ومش نحكي لك احنا في السونتر نتاعنا وفي السال نتاعنا كيفاش نعملوا. وان برانسيب معناتها سي بورتي سور توت لي ماتيير، مي انا نحكي لك اون بارتيكولير في الفيزيك وكيفاش نصلحوا في الفيزيك. سي ناسيونال، خاطر احنا الكوريكسيون تجينا مع الناس الكل، معناتها مش احنا نصلحوا على زي راسنا زاده، احنا لا احنا عندنا حاجه قدامنا نتبعوها بال0.25 بال0.25. حسيبي نرجع لسؤالك، التلميذ اللي يعمل خطأ quelque part في une question خطأ نيميريك، داكور؟ ساعة إذا كان اليونيتي نتاعو صحيحة ياخذ على اليونيتي نتاعو، أما لا فالور نيميريك هذيك اللي هي غلطة يتحاسب فيها عليها في الكيستيون هذيك. وإذا كان لي كيستيون اللي جاي من بعد مش يستعمل فيهم الفالور هذيك نتبعوه في الفالور نتاعو، معناتها كل واحد فينا بحذاه الكالكولاتريس اللي تبعته ونعملوا لابليكاسيون نيميريك بالعدد اللي انت لقيته واللي حاسبناك عليه ديجا مره واحده وما تتحاسب كان مره واحده، داكور فهمتك. وحاجه اخرى في الفرينات، سامحني معناها مش كل واحد عنده اللي باش يقيس فيها معناها في معناها وسط الباك، معناها اللي يصلح باش يقيس المسطره صح ولا لا؟ المسطره هذيك تنجم تكون زايده ولا ناقصه في الفرينات، كيفاش نمشيو معناها على الفرينات؟ اي اسمعني ولدي، احنا في الحاجات اللي كيما هذه اللي فيهم هكا دي زيرور دو ميزور اكسيتيرا يعطيونا الفالور في ان انترفال. مثلا اذا كان الفالور اللي لازم نلقاها تلميذ 2 سنتيمتر مثلا، alors يقولوا لنا هي 2 سنتيمتر، اما on accepte les valeurs entre مثلا je dis n'importe quoi 1,82 et 2,2. فهمت كيفاش؟ معناتها يعطيونا ان انترفال دو توليرانس و بيان سور نتبعوا بيه من بعد. فهمتك يا مدام، ميرسي بوكو. تفضل. نعرفش كان فما اسئله اخرين، نتصور ما فماش. سينو ميرسي بوكو الناس الكل. ميرسي مدام، عدينا معناتها ساعه ونص تحفونا على الاخر. جاوني برشا فيدباكس، حسيت نحب نحكي معك جانا شويه اخر. دونك ميرسي بوكو الناس الكل، وكان عندكم انتم اسئله اخرين تنجموا تبعثوهم لي في البريفي ونحاولوا نجاوب عليهم الناس الكل. وفوالا ان شاء الله ليلتكم زينه. شوف يا امين وي نسمع فيك يا امين. نسمع فيك هذيك البارتي اللي حاطتها مدام هيام في السيت، خليها معناتها اكتيف وكهو نولي انا ديما ندخل غادي ونجم نجاوبهم ديريكتومون. نجم بيان سور تنجم نجاوبهم ديريكتومون. وي فوالا
مرحبا بيهم فوالا الكل. دونك عندكم البارتي هذيك نتاعكم تنجموا اي كيسيون تهبطوا في اي كيسيون ان شاء الله مدام تجاوبكم على الكيسيون نتاعكم. فوالا سون بروبليم. فوالا ميرسي بوكو مدام، ميرسي إن شاء الله بوكو بنجاح. الناس الكل وان شاء الله بنجاح على الناس الكل. بنجاح. فوالا بسلامة. آه. بسلامة.